Parçalanmış bir cenaze gömdünüz mü? Gömdük bugün. 18 yaşındaki genç çocuk. Tren önüne atladı. Kolu, bacağı, ayağı. Mezarların içinden ses duydunuz mu? En zorlandığınız cenaze hangisiydi? Kafası yarılmış, beyni görünüyormuş. Kafasının yarısı bedendeymiş, yarısı kopukmuş. Çok acayip bir durum. Ben zaten bunu duyduktan sonra fazla devamında bilmek istemedim. Kafasını tam tuttum, şöyle biraz kaldırdım. Böyle bir hok diye bir ses geldi. Kaçtım dışarıya. Cenaze ses çıkardı. Dedim tamam. Evet, seni tanıyalım. İsmim Hamdi. Frankfurt, Almanya'da doğdum. Burada büyüdüm. 2011 yılında babam kendine ait bir firma açtı. Cenaze firması. Ara sıra işte yaş ilerledikçe 13-14 ilgi de çekmeye başladım. Babam yanına aldı beni. Ara sıra cenazelere götürdü, definlere. Kenarda izliyordum olayı. 12-13 yaşlarında cenazenin yaşlı bir amca, yaşlı bir nene olduğunu düşünürken benim ilk gördüğüm cenaze 2 aylık bir bebekti. Sapsarı, çok nadir bir hastalıktan vefat etmiş bir bebek. Bu durum baştan belli böyle bir yumruk oldu yüzüme. Çünkü her insan ölümü yaşlılıkla bağlantıya çektiğinde ben ise direkt 2 aylık bir bebeğin öldüğünü görünce, bu olasılığın var olduğunu gördükten sonra çok şaşırdım. Galiba bu durum zaten başlı başına beni birazcık daha sertleştirdi cenazeye, ölüme bakış açımı. Çok Allah affetsin değişik yerlerde çalıştım ve sonunda cenaze işine döndük. Gassal ne iş yapar? Gassal cenazeleri alır, yıkama masasına koyar. Çok dikkatli bir şekilde o kişinin her şeyi hissettiğini bilerekten cenazeyi yıkar. Kendi nasıl yıkanmasını dilediği gibi o şekilde yıkar. Biz elimizden geldiği kadar ılık suyla, israf etmeden, taharetini düzgünce yaparak, her tarafını güzel köpükleyip yıkayaraktan cenazemizi yıkarız, kurularız, kefenleriz ve tabutuna koyup ya defin olur burada Müslüman mezarlığında ya da Türkiye'ye nakil ederiz. 300 kilometre ilerideki bir cenazeyi düşünecek olursak oradan cenazeyi alıyoruz ve orada yıkama imkanı yok. Covid'in başlangıç zamanları. Biz cenazeyi alıyoruz, buraya getiriyoruz, yıkıyoruz, fotoğrafını çekiyoruz kefenlenmiş halinde. Kefenlenmiş halini yolluyoruz. Misal olarak birazdan da yapacağız çünkü aile gelmedi. 60 kilometre ama aile imkanları yoktu veyahut da gelmek istemediler. Bazıları da dayanamıyor bu olaya. Sadece bu uzaklıkla alakalı değil. Bazıları diyor ben göremem. Bazıları daha güzel düşünüyor. En son nasıl hayatta gördüysem o şekilde aklıma kalsın diyor. Ben onlara çok tebrik ediyorum ama şimdi kendimi de düşünüyorum. Babam ölse yine görmek isterim, yıkamak isterim tabii. İlk cenazenizi yıkarken ne hissettin? Hatırladığım kadarıyla ilk yıkadığım cenazede şöyle bir durum vardı. Babamla birlikte yıkama yerindeyiz. Cenazeyi aldık. Cenaze biraz ağır kokuyordu. Sonradan öğrendim ki ağır kokan cenazeler pek güzel yaşamamışlar. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün meselesi var. Ona inanaraktan cidden güzel yaşamış insanın güzel bir şekilde ölmesi, gözü kapalı, ağzı kapalı, düzgün bir şekilde bazıları gülümsüyor. Cenazelerin bazıları gülümsüyor. Acayip oluyor. Sanki adam yanında, hatta bir beni okutan hocamı cenazesi vardı. Yıkamadım, yalnız yıkandıktan sonra adli tıpa götürdüğümde kontrol için. Orada cenazenin yüzünü açtık ve açarken ilk kez ürperdim. Hiç ürpermezdim. Cenazeden niye ürpereyim? Hep gördüğüm bir şey ama hocam çocukluğumdan belli beni okuttu, büyüttü, Kur'an'ı öğretti ve yüzünü açıyorum ve gülümseyen bir adam görüyorum. Subhanallah. Adam bildiğin gülümsüyor. Çok güzel bir şekilde bembeyaz nurlar içinde, tabutun içinde yatıyor. Çok acayip oldum. Gelelim benim ilk cenazeye. Benim ilk cenaze biraz ağır kokuyordu. Ben bunu hatırlıyorum. Biraz kiloluydu. Onu da hatırlıyorum. Hatta bacağının birisi kopuktu. Ama kazadan değil de muhtemelen daha uzun bir süreç içerisindeydi o mesele. Cenazenin kafasını yıkayacağım. Babam beni ilk kez şöyle güzel hamur gibi yoğuracak cenaze işini anlayayım diye. Kafasını tut. Ben acayip korkuyorum. Kolunu şöyle tutuyorum falan. Acayip oldum. Kafasını tam tuttum, şöyle biraz kaldırdım. Böyle bir hok diye bir ses geldi. Anam, o ne? Kafayı şöyle bir gümlettim, bıraktım, kaçtım dışarıya. Cenaze ses çıkardı. Dedim tamam. İçeriye girdim, babam bana bakın ne yapıyorsun lan? Ne oldu? Ses çıkarıyor falan. Diyorum hava boşluğu ya. Sen şöyle yapınca buradaki hava yukarıya çıktı, o kadar. Ama ben kafayı falan komple elimden kaydı biliyor. Çıktım öyle. Öyle bir olay yaşadık. İlk cenazem oydu. En zorlandığınız cenaze hangisiydi? Babamın yıkadığı cenazelerin en ağırı benim bildiğim kadarıyla Fransa'da bundan 1 sene önce olsa gerek, 1,5 sene önce
evde bir aile yandı. Müslüman ailesi. Yanaraktan vefat ettiler. Allah rahmet eylesin. Bu aileden 2 tane de torunları vardı. 7-8 yaşlarında olsa gerek. Onlar da yanarak vefat etti. Genellikle Fransa'ya ben bakıyorum cenazelere, Fransızcaya hakim olduğum için diline. Yalnız bu durumda ben dayanamadım bu haberi aldıktan sonra. Babama yönlendirdim ve dedim bu durumda ben devre dışıyım. Babam gitti o cenazeleri yıkadı. Anlattıktan sonra yani ne yaşadığını anlattığımda acayip oldum zaten. Simsiyah, nasıl şey yapayım, tost olur, tost ekmek, evet. Yanmış olur. Bıçağı alırsın şöyle yaparsın ya, onun gibi bir şeymiş. Acayip oldum ben orada zaten. Bu ayrı mesele, buna ben dayanamam. Bugün sabah 9.30'da Wiesbaden'a defin ettik. Suriyeli bir genç. 2003 doğumlu. Sinirleniyor, öfkeleniyor. Trenin önüne atlıyor. Tren her tarafını parçalıyor. Ortadan vurmuş tren. Kolu, eli, parmakları. Bunu toparlayan firmayla konuştum. Oradan devir alacağız. Onları Alman firması, aile Müslüman firması istiyor. O mesele. Polis normalde böyle davalarda otopsi yapar. Savcılık, adli tıp. Yalnız bu durumda otopsi yapılacak bir şey yok. Her tarafı ezik bir şekilde bir cenaze toparladılar. Rayların etrafında gerekenleri bulduklarını. Kafası yarılmış, beyni görünüyormuş. Kafasının yarısı bedendeymiş, yarısı kopukmuş. Çok acayip bir durum. Ben zaten bunu duyduktan sonra fazla devamında bilmek istemedim. Benden birkaç yaş küçük. Şeytanın vesvesesine kapılıp artık kimlere bir şey gösterecekse kendini ölüme atıyor. Allah'ı tanımamanın dezavantajları. Babamın anlattığına göre bir cenaze yine rayların önünde. Bedeni bir tarafı olsa gerek, kafası da bir tarafı. Bedeni yıkıyor yıkama masasında, kafasını da yanına. Kafası şöyle, bir top düşün. O şekilde babam kafasını yıkıyor. Bedenini yıkıyor. Hiç hareket ettiğini düşündüğünüz bir cenaze oldu mu? Oldu. O ilk yıkadığım cenaze. Hareket değil de daha çok işte o ses meselesi. Kafasını maalesef Allah affetsin bıraktığım o cenaze. Şöyle kolunu çevirmek için tutarsın, kolunu bırakırsın. Şampuandan kayar, güm eder. Orada biraz şamlarsın. Ama öyle başka şey yok. Yine orada biraz toplarsın orada. Birkaç saat içerisinde vücut komple sıkılaşıyor. Birkaç saat geçtikten sonra komple gevşiyor. Yine birkaç saat geçtikten sonra çürüme meselesi başlıyor. 40 gün sonra falan mezarlıkta duyduğunuz o sesler. O sesler ne falan filan. Göbeklerin patlaması. 40 gün falan sürüyor o olay. Güm. Ama yerin altından 2,5 metre yerin altından o ses geldi miydi? Tabii sen oradan cinnin falan diyorsun. O da olabilir tabii ama genellikle o patlama meselesi oluyor. Zaten şimdi bile şişenler var birkaç günde. Cenaze defnedilirken başında ne okunur? Cenaze defin günü imam ayarlarız. Bu imamı ailenin istediği herhangi bir camiden. O imamı ayarlarız, konuşuruz. Bu saatte bugün de defin var. İmam gelir. Orada gerisini zaten imam biliyor. Biz koordinasyonu yaparız, organizasyonu yaparız. Cenaze, taput, özel bir arabanın üstüne gelmesi lazım. 9.30'daysa 9.25'te yavaşça yürümek lazım. Defin yerine, mezarın başına. Orada ip olur. Şimdi taputla defin etmek var. Bir de taputsuz defin etmek var. Her türlü yine taputla götürülüyor oraya, Türkiye'deki gibi. Yalnız ya taputla defin edeceksin, ipler geliyor işin içine, ya da 2 kişi aşağı inecek, cenazeyi yukarıdan öbür 2 kişi de bırakacak. O şekilde kıbleye döndürerekten defin edeceksin. Dikkat edilmesi gereken husus şu. Almanya'da bazı yerlerde taputsuz define izin var. Taputsuz definde İslami çerçevesinde uygun bir şekilde defin ediyoruz. Kefenle birlikte tahtalarını kestiriyoruz 1 metreye. Şöyle yanlamasına. O şekilde defin ediyoruz. Kıbleye doğru da çeviriyoruz. Sağ omuzuna yatıraraktan kıbleye doğru bakar. Müslüman mezarlıklarında bizde özellikle birkaç imam toparlanır. 5-6 kişi. İlk Müslüman defnedildiği zaman o yere onlar gelir yine kıbleyi kontrol ederler ki vebal olmasın. Hatta bundan 1 sene önce ilk biz bir Müslüman yerini açtırdık. Karbon şehrinde. Frankfurt'tan bir 20-30 kilometre. Orada Müslüman yeri açtırdık. Kıbledir, odur budur her şeyi hocalar da geldi. Onlar baktı etti ve o şekilde inşallah vebalden çıkaraktan güzel bir Müslüman yeri açtık.
İmam efendi genellikle Yasin suresini okur yahut Bakara suresine başlar. En uygunu zaten aslında Bakara suresinin başından sonuna kadar ki olan süre. Toprağa yavaşça atmak. Toprağa hızlıca attın mıydı? Herkesin dünyalık işi olduğu için herkes zaten o yine iyi. Bir de mirasçılar var. Daha cenaze defini olmadan mirası tartışanlar da var. Onları da gördük. Allah onlara da akıl fikir versin. Çok acayip durum ya. Şimdi toprağa yavaşça atmak lazım. Atarken kendini de bir o kişinin yerine koymak lazım. Kendine gelmek için. Diyorum ya ben senelerce cenaze taşıdım. Hiçbir türlü kendime gelemedim. Cenaze bana bir şey anlatmadı. İnşallah dediğim gibi nefsi terbiye yapmak lazım. Herkes makama ermesi lazım. Ermek için çaba göstermesi lazım. Allahu Teala bizleri o makama erenlerden eylesin inşallah. Gece cenaze defnettiğiniz oldu mu? Maalesef Almanya'da ne hafta sonu ne gece cenaze defnedebiliyorsun. Bir de Noel'dir, yılbaşıdır. Orada da maalesef defin günleri yok. Yani defin etmek aynı mağaza nasıl kapalı olduğu gibi pazar günleri burada öyle mezarlık. Cuma 12'den sonra, öğlen 12'den sonra öldün mü ta pazartesi sabah 8'e kadar hiçbir şey yapılmıyor. Hastanedeysen hastanede bırakılıyor cenaze. Pazartesi günü sabah 8'de cenazeyi alırsın hastaneden kağıtlarıyla birlikte. Adli tıpa gidip ikinci kontrolü yaparsın. Oradan belediyeye gelirsin. Belediyede kağıtları bitirirsin. Cenazeyi yıkarsın. Namazını kıldırırsın ve zaten bir günün komple böyle bir geçer. Bir günün geçtikten sonra salı günü uçağa verirsin. O da öğlen uçağı olur saat 2 gibi. Türkiye saatiyle 6-7 gibi de varır. Yine Türkiye'de 6-7 olduğu için defin etmezler. Çarşambaya kalır. Cuma 12'den sonra Almanya'da vefat ettin miydi? Çarşamba gününden önce defin etmezler. Bir günde en fazla kaç cenaze yıkadınız? 3. Bir cenazenin normal bir cenazenin yıkanması 1 saatini alır. Eğer çok çok temizse, küçük boyluysa, inceyse 45 dakikada da bitersin. Ama biz genellikle yıkarken fazla özen göstermeye çalışıyoruz. Her tarafına su değsin diye. O yüzden 1 saatimizi alır. Kefenlenmesiyle A'dan Z'ye her şey. Bazı cenazeler 2 saatte alır. O da işte anlattığım mesele. Çok fazla kilolu olanlar, aylarca hastanede hap içenler, kanser tedavisi görenler, burundan, ağızdan, vücudun herhangi noktalarından da sıvı onlar akıyor. Ondan sonra biraz zor oluyor. Mezarların içinden ses duydunuz mu? Şahsen kendim duymadım. Yalnız o insanların genellikle mezarlıklarda ses duymalarının sebebi 40 gün sonra insan vücudunu defnettikten sonra ortalama 40 gün göbekleri patlaması. Ve bu patlamadan gelen ses insanları gece olsun gündüz olsun her türlü ürpetiyor. Mezarlığa zaten insan ölüme genel olaraktan zaten soğuk bakıyor. Korkuyor. Çünkü Allahu Teala'nın sıfatlarını tanımıyor, bilmiyor, öğrenmiyor. Mezarlıkta hiç ruhani bir olay yaşadınız mı? Peki yaşayan birinin olayını duydunuz mu? Burada genellikle 10 tane cenaze olur bu morgda. Ve inancımıza göre zaten ruhları da ya kendilerindedir ya uzaktan izliyorlardır olayı değil mi? Öyle olaylar da var. Şimdi durum şu, tek başıma geldim miydi bu saatte cenazenin kağıdını almak için misal olaraktan. Buraya giriyorsun, her taraf aydınlık, sıkıntı yok aslında ama insan ister istemez her gün görsen de cenaze ürperiyor. Sonra ya cidden bir şey var ve görüyorsun ya da öyle algılıyorsun. Ve bakış açının kenarından sanki biri orada duruyormuş, seni izliyormuş şöyle ama insanın içi gidiyor. Ne kadar imanın güçlü olsa da insan ister istemez bence ürpetiyor ya da bizim imanımız zayıf, o daha çok doğru olur. Bir kere falan da değil, cidden oldu ve oluyor. Burada hiç unutamadığın bir olay yaşadın mı? Bir kere sormuştu arkadaşlar bana, işte hiç cenaze rüyana girmiyor mu? Ve hatta bizim arkadaşlar bile adli tıp olsun gene o arkadaşlara, hele o arkadaşlara sorarlar yemek yiyebiliyor musun diye. Adam insanları açıyor, nasıl açtığını da biliyorum. Nasıl biliyorum? Cenazeyi görüyorum ya, şuradan açarlar şuraya kadar, şuraları falan. Anlattığı aynı. İşte esrar falan oldu muydu, adamlar bacaklarını falan da açtıkları oluyor. O olayları da gördük. Çok acayip. Ben onu yapamam. Düşünsene, insanı açıyorsun falan. Bir de adli tıpa gidip cenaze aldığımızda burnumuzu deviren bir koku geliyor. O acayip oluyor. İnsanlara bakınca böyle, sen burada nasıl yemek yiyorsun? Ne var ki diyor. Çünkü her gün alıyor kokuyu.
Ben ona hayret ediyorum, o da bana hayret ediyor. Niye hayret ediyor bana? Ailelerle 7/24 böyle duygusal bir anda her türlü onların yanında olup destekçi olduğumuz için ben bunu yapamam. Aile ağladığı zaman, hüzünlü olduğu zaman ben ailenin yanında böyle güçlü duramam. Ben de ağlarım diyor. Ama orada adamın ailesinden birinin vücudunu orada açıyor. Uzun zaman etkisinden çıkamadığın bir olay oldu mu? Evet. Bir cenazenin kokusu yine. Bir hafta falan kendime gelemedim ya. Cidden doğru düzgün bir şey yemedim. O adli tıptaki arkadaş da aynısını söyledi. Onu orada acayip anladım. Hatta bir hafta bayağı zorlandım. Ondan sonra cidden birkaç hafta daha hep onu düşününce sanki burnumun dibine o koku giriyor. Psikolojikmen ve acayip tiksiniyorum o olaydan. Öyle mesele de var. Mesleğinizi duyunca insanlar sizden korkuyor mu? Ürperiyor. 2 adım geriye atıyor. Bazıları mesleğimi anlamıyor. Anlamadığını da anlıyorum. Nereden? Beştata Almancası bizim mesleğimizin ismi. Ne işle meşgulsün dediklerinde Beştata diyorum. İnsanlar hiçbir şey olmamış gibi devam konuşuyor. Bu insan ya anlamadı %90 ya da kendisi de cenazeci olduğu için hiç şaşırmadı. Ama genellikle insanlar bu işi bilmedikleri için falan sonra zaten anlıyorum. Ne iş yaptığını bilmiyorsun sen dedim. He ama sormak istemedim falan işte. Anlatınca ondan sonra 2 adım geriye atıyor. O olay bu. Evet, genellikle de sorular hep aynı. Nasıl yemek yiyorsun? Korkmuyor musun? Rüyana girmiyor mu gibi. Helal olsun derler. O hoşumuza gider ya. İnsanlar hani böyle takdir ederler ya bir insanı yaptığı işten dolayı. O çok hoşumuza gider çünkü öyle bir anda insanlar seninle uğraşmazlar. Aklına sen gelmesin de o ölen kişi gelir hep. Farklı dine mensup birilerinin de defin işlemini yapıyor musunuz? Yapıyoruz. Hindistanlılar genellikle krematorium diyoruz orada. Yakma yerleri. Belediyenin kendine ait yakma yerleri var. Orada cenazeyi teslim ediyoruz. Bir gecede yakıyorlar cenazeyi ve teslim ediyorlar. Hinduizm dinine göre insanlar yakılır. Sadece onlar değil, Hristiyanlarda da yakılma meselesi var. Tabii onlarda 2 ayrı mezhep diyebilir miyiz? Katolik, evangelik meselesi. Bazıları yakarlar, bazıları yakmadan defnederler. Ama yakmadan defnedenler de üstlerini giyindirir. Sanki düğüne gidiyormuş gibi. Nereye gideceklerini tabii Allah bilir ama biz az çok tahmin edebiliyoruz zaten. Almanya'daki Müslüman yerlerinin nasıl bu kadar popüler olduğuna bir gelelim. Çok acayip bir konu çünkü. Almanlarda para gittikçe az oluyor. Fakirleşme meselesi oluyor. Genellikle dünyanın her tarafında. Şimdi bu Almanların daha ucuz olduğu için cenazelerini yakıp o şeyi ufacık bir yere gömmeleri daha ucuz oluyor. Komple taput olsun. Ondan sonra ne bileyim. Çünkü defin masrafı buradan 3.000-4.000 euro. Sadece 30 senelik bir yer kiralamak 3.000 ile 5.000 euro arası oynuyor. 30 sene sonra torununa mektup yazıyorlar. Bu yeri uzatmak ister misin? Torun da bunu tanımıyor. Diyor, bana ne diyor? Kemikleri alıyorlar, yakıyorlar. Müslüman olsan da öyle. Sahip çıkan varsa. Aynen öyle. O yüzden aslında en mantıklısı cidden memlekette defin olmak. Ama şimdi gelelim neden Müslüman yerleri var? Hristiyanlar yeri kullanmıyorlar. Ufacık yerleri defnediyorlar. Yerleri boş kalıyor. Mezarlık para yapamıyor. Para yapamadıkları için Müslümanlara yeşil ışık veriyorlar. Yeter ki defin et. Ne istersen kıbleye doğru yapak, istersen tabutsuz yapak. Yeter ki defin et, para girsin meselesi var. Müslüman yerlerin bu şekilde popüler olması yani nedenlerden biri bu. Ermenileri giyindiririz, Hinduizmleri yakarız, Müslümanları defin ederiz. Taputsuz defin edemiyorsak taputun içinde cenaze yakınlarının kadınsa eğer mahremleri daha çok isteriz. Kardeşidir, amcasıdır. Cenazeyi sağ tarafına doğru şöyle yatırır taputun içinde. Arkasına biz toprak atarız. Yani mini kabir yapmış oluyoruz bunun içinde, taputun içinde. Anlatabildim mi? Yani çünkü başka çare yok. Covid'den dolayı gittikçe daha da sıkılaştı. Covid olsun olmasın tedbirlerini alıyorlar Almanlar güya. Ve taputsuz defin etmelerine izin vermiyorlar. Toprağa zarar verir diye. Hiç yakınının cenazesini yıkadığın oldu mu? Çok ilginç. O kadar cenaze yıkadım. Cenaze yakınlarının nasıl çöktüğünü gördüm. Anlam veremedim. Şöyle anlam veremedim. Tabii ki anlıyor insan. Babası vefat edince babasını yıkıyor, ağlıyor. Düşüncesi beni de üzüyor. Yalnız tam olaraktan o kişinin hissettiğini hayatımda hissetmedim. O yüzden o her zaman bir tecrübe benden ileridir. O kişi. Çünkü ben hayatımda hiç yakınımı kaybedip yıkamadım. Dedem, anneannem, hacı annem, hacı babam hepsi sağ. Allah'a şükürler olsun. Hayırlı ömürler versin cümlet Müslüman toplumuna.
Ölülerle bu kadar iç içe olmaya nasıl dayanıyorsunuz? Ölümün bir hediye olduğunu, bir kurtuluş olduğunu göz önünde bulundurursan cidden aslında bakış açın komple bir değişir ve ölüme çok sıcak bakarsın. İnsan hani bazen çok garip bir şekilde kendini namaza, İslam'a böyle sarılır da bir ay sonra gevşek bırakır ya. O gevşek bıraktığı an cidden ölümden korkması lazım aslında. Ansızın yakaladı mıydı cidden acayip bir şey ama eğer insan Allah ve Resulüne, sünnete güzel bir şekilde uyup da itaat ederse o zaman aslında ölümden korkmamak lazım. Allah'ın rahmetine inanaraktan, ümit kesmeyerekten. Çünkü Allah'ın rahmetinden ümit kesmek de bir günah. Buna dikkat etmek lazım. Ama şeytanın da gelip seni Allah'ın rahmetiyle kandırmasına da müsaade etmeyeceksin. Ondan sonra gidersin günah işlersin. Ama o benden daha beterdi dersin. Sonra işin bak ne oluyor. Değil mi? Çevrenizde bu psikolojiyi kaldıramayıp mesleği bırakanlar oldu mu? Evet oldu. Kendisi bir süreliğine cenaze işi yaptı 4 sene. 4 sene sonra psikolojik nedenlerden dolayı bıraktı işi. Onun söylediği şu, bunu da bundan birkaç ay önce öğrendim konuşurken. Dedi ki, Hamdi biz cenazeciler çok agresif insanlarız. Anlam veremedim başta. Evet ben de agresif oldum dedi. Hangi anlamda diye sorunca, biz diyor misal anlatıyor şimdi. Cenazeciler biz her gün aynı cenazeyi yaptığımız için, aynı prosedürü yaptığımız için bizim için normal her şey. Anlamakta da kolaylık çekiyoruz. Çünkü biliyoruz. Cenazeciden cenazeyi konuştuğun zaman her şeyi net bir şekilde anlıyorsun. Ben sana burada anlatsam kağıt kürek olsun. A'dan Z'ye her şeyi anlatsam bir şey anlamazsın. Ve ben kendimce derim ki ya bu niye anlamıyor o kadar basit bir şeyi. Ama sen hayatında ilk kez böyle bir şey yaşadın. Ve ben ister istemez şeklimi, ses tonumu değiştirerek belki de seni rencide ediyorum. Ve bunu kendisi fark etmiş ve o yüzden işi de bırakmış. Acayip bir olay. Yani insan öyle de açık konuşayım sana biz çok relatif, agresif insanlar olabiliyoruz. Hiç çocuk cenazesi yıkadın mı? Yıkadım. Bebek cenazesi, anne karnında ölenler, elim kadar olmayan bebekler, 9 aylık, 2 yaşında, 5 yaşından sonrası beni ürpetiyor zaten. Onları yıkayamam ama çok insan düşününce böyle çok acayip oluyor. Ama Allah-u Teala'nın da bir hediyesi ya. Ya düşünsene 7 yaşında hani insan bazıları isyana kapılıp ya bunun suçu neydi falan filan diyorlar ya. Sen ne istiyorsun da? Allah onu cennetine koydu belki de. Mezara sığmayan bir cenaze oldu mu? Mezara sığmayan cenaze, tabutun ölçülerini doğru düzgün almamışlar mezarda çalışanlar. Tabut tam ölçü verdiğimiz gibi açmışlar. Ki bir 10 santim daha açmaları lazımdı. Oynama payı. O yoktu. Gel de şimdi cenazeyi şöyle çöktür. Hani taputu. Olacak iş değildi o şekilde. Yoksa genellikle taputla gömdüğümüz için, defin ettiğimiz için öyle bir... Olsa da hemen baga var. Baga nedir Türkçe? Kepçe. Kepçe gelir öyle durumda hemen müdahale eder ve kenarlardan birazcık daha alır. Öyle nadir. Parçalanmış bir cenaze gömdünüz mü? Gömdük bugün. 18 yaşındaki genç çocuk. Tren önüne atladı. Kolu, bacağı, ayağı her tarafı kopuk bir şekilde torbanın içine koydular. Ve o şekilde de defin ettik. Yıllar sonra hiç bozulmayan bir cenazeye denk geldin mi? Hayır. Biz bundan 1-2 hafta öncesine kadar yine bir Somalili ailenin bizi aradığını şahitlik ettik. Şöyle 20 sene önce 2001 yılında benim anneannem vefat etti diyor. Onu Somali'ye, Mogadishu başkentine defin etmek istiyoruz. Ya bacım dedim, nereden esti, neyin nesi, niye günahtır falan. Hayır diyor, ben istiyorum diyor, mutlaka öyle yapacaksınız. Ben bu kişilerin bazılarını da reddettim. Başka firmayı arayın diye. Olayı anlamaya çalıştım ve anladım. Diyor ki biz zamanında uzatma opsiyonu olmayan bir cenaze yeri aldık diyor. Yani mezar yeri aldık defin etmek için. Daha ucuzdu. Şimdi en fazla bize istisna olaraktan 5 sene uzatma hakkı veriyorlar diyor. 5 sene sonra ne olacak diye sordum da mezarlık görevlilerine. Onlar bana kemiklerini çıkarıp yakacağız dediler diyor. Bu yüzden ben bunu bildiğim için 5 sene daha uzatmıyorum. Süresi dolmak üzere 1-2 aya işte Aralık ayının başında çıkarılacak ve Mogadishu'ya sevk edilecek, nakil edilecek. Mezarlık görevlileriyle buluştuk, anlaştık, konuştuk. Kemikleri aldık. Bildiğin kemik.
Koronadan vefat edenleri yıkıyor musunuz? Onları nasıl gömüyorlar? Çok güzel soru. Bu soruyu çok kişi sordu bize. Koronanın ilk başlarında herkes daha doğru düzgün koronanın ne olduğunu bilmediği için ürpererekten dokunmuyordu cenazelere. Cenazeyi Türkiye'ye gönderiyoruz. Türkiye'de yıkıyorlarsa yıkıyorlardı, yıkamıyorlarsa taputla birlikte, çinkoyla birlikte defin ediyorlardı. Eğer günahımız olduysa bu durumda Allah bizleri affetsin cahilliğimizden. Ama bütün dünyanın cahilliğinden. Çünkü doğru düzgün bilinmiyor neyin nesi bu olay. Cenaze Covid'e yakalandığı zaman son araştırmalara göre, bizim buradaki son araştırmalara göre adli tıptaki doktora sordum o olayı. Dedi ki, Hamdi dedi 14 gün sen nasıl karantinaya giriyorsan, 14 gün sonra nasıl çıkıyorsan o şekilde de bir cenazeyi düşün dedi. Koronavirüsüne yakalanıyor. 12 gün sonra bulaşma imkanı sıfır. Bulaştırmıyor virüsü. Hala Covid virüsü içinde ama bulaştırma yetkisi kayıp oluyormuş. Öyle diyor. O yüzden 12 gün sonra sıkıntısız cenazeni yıkayabilirsin dedi. Bunu duyduktan sonra zaten aileye ilk sorduğumuz şey cenaze ne zamandan belli pozitif teşhisi koyuldu. 3 haftadır hastanede diyorsa, 3 hafta önce Covid teşhisi koyuldu diyorsa, ondan sonra hastaneye yattı falan, cenazeyi rahatlıkla yıkıyoruz. Ama bir olay daha oldu. Pozitif oldu. Hafta sonu 2-3 gün sonra öldü meselesinde acayip dikkatle iş yapmak lazım. Genellikle öyle cenazeleri Türkiye'ye yolluyoruz. Bizi burada aşar diyerekten orada artık belediyedeki gassallar gerekeni yapıyor. Cenazede hakkını helal etmeyen biriyle karşılaştınız mı? O gün kendimce şöyle dedim. Ya dedim hiçbir kere de olsa birisi hakkımı helal etmiyorum demedi. Dedim ve dediğim başıma geldi. O günü şaka maka bir yana acayip bir olay ya. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Üçüncüsünde helal etmiyorum dedi. Adamlar ayıp falan yaptı. Dedim ne ayıp? Sinirlendim adama çünkü mecbur adam söyleyecek olayı. Hakkını helal etmediğini. Hakkını isteyecek ama o da fıkıh meselesi. İşte sadaka olarak sayılıyor. Mecbur değildir. Odur budur onlara hiç girmiyorum. Sadece o adamın orada helal etmiyorum diye bağırıp insanların onu susturmak istediğini, ben o adama destekçi olduğumu söylüyorum. Kimsesiz bir cenazeniz oldu mu? Çok öyle var. Hatta geçenleyin Fransa'dan bir rahmetliyi kurtardık öyle. Kendisi 40 yaşlarında, genç diyoruz öyle insanlara. Fransız kız arkadaşıyla birlikte yaşıyor. Vefat ediyor. Vefat ettikten sonra kız arkadaşı Strasbourg'daki krematoryum, yakılmak için yere götürüyor. Arkadaşın biri de gazeteden ölüm ilanlarına bakıyor. Kız arkadaş da ölüm ilanını yaptı. O Müslüman için bak ya nasip kısmet ya. Olacak ya. Diyor ki lan bu bizim köylü değil mi ya? Diyor, soy isimleri bizim köylü falan. Araştırıyor ediyor. Yarın yakılacak. Cami imamı. Allah razı olsun. Kendisi bizi aradı. Böyle bir olay var. Kurtarın olayı. Şu gördüğün taput. Şu XXL taput. O taputa bir taput daha içine koyduk. Olay ne biliyor musun? Fransa'da o taputun içine girdi. Taput kapama kağıdı var. Taput kapandıktan sonra hiçbir güç açamaz. Güya. Şimdi biz oraya gidiyoruz diyoruz ki bak durum bu. Konsolosluktan yazı bu. Biz buyuz. Biz bu cenazeyi kurtaracağız. Yakılmayacak. Fransızlar da bize ayar oldu. Yok açtırmayacağız. Ya açtır kurbanım. Cenazeyi alacağız gideceğiz. Parası neyse yine öderiz. Cenaze orada kaldı ya birkaç gece. Soğutucu parası falan. Verelim kurtaralım şu cenazeyi. Sonunda buradan bizim arkadaş hareket etti bu taputla. Ölçülerini falan aldık. Oradan sığacak mı bunun içine falan. Bu en büyüğümüz. Taputun en büyüğü bu olsa gerek. XXL. 300 kiloya kadar cenaze girer bunun içine. Öyle adamlar da var mı ya? Var. Morgan içine sığmıyor da şuraya koymuştuk bir kere. Kapılarından sığmadı. Ondan sonra bu taputu aldık. O taput da şu yukarıda ha. Onu da çekersin sonra. Onu aldık bunun içine koyduk. Öyle kapatıp Almanya'ya getirdik cenazeyi. Kimsesiz cenazelerdeki o bir olay. İkinci olay misal olaraktan birinin öldüğünü öğreniyorlar. Cami cemaati. Diyorlar ki buraya para toplanacak. Cuma'ya denk geliyor işte böyle bir olay var. Para toplayalım. Para toparlanıyor cenaze masrafı. Biz de elimizden geleni yapıyoruz tabii ki. En ağır cenaze kaç kiloydu? 280 olsa gerek. Böyle bir tabutun içine girdi. Kapıdan içeriye girmedi. Tabutun genişliğinde dışarıda bıraktık. Ne yapacaksın? Ölmüş kişi kabirde ilk gece neler yaşar? Çok değişik rivayetler falan var. İkindi namazından sonra Münker ve Nekir'in gelip şimşek gözlü bir şekilde gelip sana o sorgu işte Rabbin kim? Men Rabbüke, men dinüke sorular sorar. Ondan sonra eğer iyi bir Müslümansan kabrin geniş, güzel, cennet bahçesinden hani cennetin bahçesinden
bir yer. Ruhun istediğin yerlere. Güneşe mi gideceksin diyor. Güneşe kadar git diyor. Oraya mı gideceksin, buraya kadar, oraya. Ruhun free. Türkçesini getiremedim ya. Serbest. Ama eğer kötü Müslümansan o da zaten namazdan başlıyor. Namaz meselesi var. İlk sorulacak imandan sonra. Birbirine sıkışır kabir, yılan, akrep, ateş, ondan sonra daptaracık. Puh. Acayip bir olay. Var mı demek istediğin bir şey? Her an ölebileceğimizi unutmayalım. Bu standart laf. Herkes bunu duyuyor, anlıyor ama buradan girip buradan çıkıyor çoğunlukla. Ciddi manada bir insanla vedalaşırken bir daha göremeyeceğini aklın önünde bulundurmak lazım, göz önünde bulundurmak lazım ve ona göre yaşamak lazım. Allah'ı ve Resulünü ihmal etmemek lazım. Zikir ehlinden olmak lazım. Nefsi terbiye çok önemli zaten. Riyadan kaçınmak lazım ve en önemlisi her daim hazır olmak lazım. Olay şu, 18 yaşındaki bir genç düşün. Ehliyetini yeni almış. Arkadaşlarının aslında sağa sola gidiyor. Çok değişik bir hayat yaşıyor. Aynı zamanda çok mübarek bir işle meşgul ve cenaze yapıyor. Ama bu cenaze olayı o gencin aklına yatmıyor. Çünkü o hayatı sadece hafta sonundaki eğlencelerden ibaret görüyor. Ve arkada cenaze olduğuna rağmen hiçbir türlü nasihat almıyor. Ve hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor. Ta ki YouTube'da bir gün müzik dinlerken Mehmet Yıldız, Hayalhanem okuyana kadar, oraya tıklayana kadar ve ondan sonraki o Mehmet Yıldız hocamızın söylediği sözlerin sendeki oluşturduğu etki apayrı bir mesele. Onu bugüne kadar hiçbir cenaze oluşturamadı. Mehmet Yıldız hocamızın da dediği gibi yarın ne giyineceğim diye düşünürken aklına hiç kefen geldi mi?